Cek, cek. Cek, cek, cek. Shalom. Boy sono. Oke, Bang. Salam, selamat Minggu Advent napatuluhon ma dihita saluhutna. Amanami nanami na hinaholongan di bagasan guarni tuhatta. Talehon ma roha do pikirata hibul lao memuji pasangap debata. Tapai yasma rohata martang yang nahom mahita di bagasan rohata martang yang mahita. Amen. Mare de mahita.
mar hite-hite guarni debata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni tod di porbadia, na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Endehon hamuma debata, puji hamuma guarna, palendes hamuma dalan di ibana, na marhureta di halongonan, Jahoba do guarna, jala marolopolop hamu di jolona. Haleluya. Martang yang mahita, ale Tuhan debata, ajarhon matu hami aturanmu, unang tadikon hami, patonggorma matami, asa hutadahami hatu aon nami nasian hoi, pargogoi hami marhite-hite hatam, padao masian hami nasa poda nalipe, saitogihon mahami diak kadalanmu, asa hutanda hami ho hanguluan nami, manang mangulu manang mate pehami, marhite-hite Tuhan nami, Yesus Kristus anakmi. Amin. Mari dehita. Sikat nipatik di minggu Advent na patulhonon, ima sian sada Timotius onom ayat 14-1-15 songonon ma tersurat di si. Rado tima patiki so marlindang so hasurahan, paima tada tuata Yesus Kristusi ay dihajupang ni tikina patarma ibana bahenon na ninamartuay pargogo sa sadasa raja nyaka raja tuan nyaka tuan ido sahatna atong rap mangidogogo mahita sian Tuhan debata lao mangulahon na humbar tu patiknay ale Tuhan debata sai pargogoy mahami mangulahon na humbar tu patikmi. Amin. Mari de mahita. Suka bima do
Tato potima dosata nagodangi diadopan di debata martang yang mahita. Ale Tuhan debata nabadia jala nabonar, parasi jala partalup ni roha, jala nabasar doho, sai marpangulahi maroham, mida hami dibaheni, sai sesa masude dosa nami, dangadong nahu pangasahon hami, dukkon asini roham, hati goran na pinatupan ni anak mudo, nahu pasangahon hami tujolom, dibaheni pasonang jala apuli mahami, aka nahinokop ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni debata taringot tu hasesaan ni dosatta. Songon sitong na mangolu au ninna Tuhan Jehova, tung nasolomodor haku mida hamatean ni parjahat, nalomodor haku mida hamumulak ni parjahati tumadikon dalanna, asa mangolu ibana, hasangapon ma di debata na diginjang. Amin. Mared de mahita. Turbuk epistel di Minggu Advent na patulhonon ima sian sada Samuel 2 mamuka sian ayat sada sahatu ayat 10. Sada Samuel 2 mamuka sian ayat sada sahatu ayat 10 tajahama marsikat soring songonon ma tersurat disi. Dungi martang yang masihanna nin nama marolopolop marohaku mida Jahoba timbuldo tandukku di bagasan Jahoba na hirtap situtudo pamangaku dopak aka musukku umbain nalas rohaku di pangurupion mi. Unang saidat dati hamu manenga-nengahon hagijangon. Unang ruar hata jukat sian pamangan muna. Ai Jahoba do debata napuna aka parbinotoan. Jala ibana dumasing aka pambahenan.
akan nalobian na laon laudo masari si panganon jala akan narapar hian marlangge-langge pola tubuan anak pitu na holhian jala merus buti si torop anak hian. Jehovah do na mambahen pogos dohot mambahen mamora. Ibana do paijurhon laos ibana patimbulhom muse. Sai ramutanna dopat niaka na niasianna alai sai paredeponna do di bagasan hahulomon yanggo akka parjahati aindada binahen ni hagogon sadiri marhuaso bawa. Ido sahatna martua do halak natu mangihon hata ni dibata jala nau peopsa. Amin. Mare de mahita. Tindakon ma haporsiautei songon nahina tindakon ni dongata saha porsiaon di sandok portibion rap mahita mandok. Au porsea di debata Jehovah ido ama pargogo naso hatu dosan na tumo palangit dohotano. Au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah nasa sadai ima na tinubuhon ni si Maria na gabe-gabean sianton di porbadia andorang sohabubuan. Ido tuhata na tumaon na bernit di panghuman ni Silatus na mate tarpajal do ibana di hau pinorsilang na tuat tu banuatoru dung ditanom na mulak mangulu diari patuluhon na manaik tu surgo lau hundul tu siamun ni debata Jehovah amanai pargogo naso hatu dosani di sima ibana pa ima mulak sogot tu tanoon manghumi halak na mangulu dohot na mate. Au porsea di tod di porbadia jala adong sada huria nabadia huria hato panihalak Kristen akka nabadia dohot di hasesa di dosa dohot di hatai na mandok mulak mangulu sogot daging ni halak nang mate dohot di hangoluan na sorasuda. Amen. Tapi gema warta jemaat di bagasan minggon. Tepajar. Sore.
Indah Kamis. Inahana. Maulia tema di Inahana, tapi kema ende pujian sian ina Deborah.
tapai hutihut mati ting nama ragam di huriata di nasa mingguan. Shalom. Selamat hari Minggu ma dihita saluhutna. Tapai hutihut ma tikting nama ragam di Minggu tanggal 10 Desember 2020 tolu. Naparjolo goarni Minggu. Goarni Minggu ta sadarion ima Minggu Advent na patuluhon. Topik Minggu Maria ia dotodiku mida debata. Paduahon kelompok kor tu hari Minggu tanggal 24 Desember 2020 tolu di pukul pitu tolu puluh wib ina Hana ina Deborah dohot ama Salom di pukul 10 ina Esther ina Kamis dohot ama Jericho. Kelompok kor tu parmingguan bodari manang malam Natal masuk pukul 10 wib nama ngisi kor NHKBP ama Salom dohot ina Esther. Masuk di pukul pitu manang 10 sia wib ama Huria ina Kamis dohot remaja. Kelompok kor tu hari Senin ima Natal Parjolo tanggal 25 Desember 2020 tolu. Di pukul pitu wib ina Esther ina Kamis dohot ama Jericho. Pukul 10 tolu puluh wib ina Hana ina Deborah ama Salom dohot ama Huria. Di pukul 10.05 wib remaja dohot NHKBP. Napatuluhon ibadah Minggu pukul pitu tolu puluh wib. Ibadah Minggu pukul pitu tolu puluh wib di tanggal 24 Desember 2020 tolu nanengro hita mamake bahasa Batak. Napaupaton amplop Natal. Di Minggu sadarion patupaut tado papunggu pelian amplop Natal dohot pelian na paduahon. Palimahon padidion na badia dohot sidi irreguler. Di hari Minggu sadarion di patupa huriat tado padidion na badia tudak danak godang na pitu halak padidion tu nama godang sahalak dohot makatidakon haporsiaon manang sidi irreguler tu sahalak di patupa di parmingguan pukul 10 wib. Napaonopon Natal HKBP Distrik 20 Walu Deboskap. Sadarion Minggu 17 Desember 2020 tolu di Patupado Natal HKBP Distrik 20 Walu Deboskap maringanan di Gedung Graha Ronatama masuk pukul 10.05 wib Ria Mahita Maddohotisa. Papituhon kebaktian Minggu tanggal 24 Desember 2020 tolu. Di hari Minggu tanggal 24 Desember patupaut tado kebaktian Minggu holan 2 sesi. Ima masuk ma di pukul pitu tolu puluh dohot di pukul 10 wib. Pawaluhon parpunguan bodari manang malam Natal. Di hari Minggu tanggal 24 Desember patupaut ni huriat tado parpunguan bodari malam Natal. Di patupa 2 sesi. Sesi parjolo masuk pukul 10 wib dohot pukul 10 sia wib. Napasiahon perayaan Natal gabungan sektor. Di hari Selasa tanggal 26 Desember 2020 tolu nanengro di pesta Natal paduahon patupaon ni huriata do ibadah dohot perayaan Natal gabungan sektor di pukul 10 walu wib Ria Mahita Maddohotisa. Jala pinangido matusude panitia dohot peserta liturgi sian ganup sektor asa Roma Maddohoti gladi resik ima di hari Kamis tanggal 21 Desember 2020 tolu masuk mulai pukul 10 pitu wib. Pasapuluhon peduli bencana di Simangulape. Di Minggu sadarion tapatupado kotak peduli tu bencana namasa di desa Simangulape Kecamatan Bakti Raja Kabupaten Humbang Hasudutan. Tapasahat mai di kotak peduli na adong di pitu masuk ni garejata di lantai sada. Lasma rohata manupahisa dalatta laho manang yakon dohot mangapuli rohana sida. Pasapulu sadahon parguru malua. Mulai Minggu sadarion masohot majolo parsiajaran di parguru malua sahatu hari Sabtu 20 Januari 2024. Pasapulu duahon pelean bulanan dohot iuran diakoni sosial huri.
Mauliate ma di pasahat huriata tu sude ruas naung pasahaton pilihan bulananna dohot iuran diakoni sosial 1 bulan Desember 2020 tu akan naso pasahato dope taingot ma amanginang makarikoton pasahatosa ganuk bulan tu huria mar hite-hite parhalado sektor tabi. Pasapulu toluhon torop ni ruas nama dohoti parmingguan tanggal 10 Desember 2020 torop na 542 halak. Pasapulu opaton ruas na marulang tahun. Ulang tahun kelahiran 40 sia halak, ulang tahun pernikahan 10 keluarga. Padita dohot parhalado HKBP Cimanggis pasahaton. Selamat ulang tahun kelahiran dohot pernikahan. Periode 10 sada 1 10 Desember 2020 tolu. Hatani debata napasi kopon lasni rohamuna tersurat di Pesalmen 20 ayat 5. Sai di lehon matuho si subut roham jala di pasaut nasa sakapmi. Pasa 15 hon pilihan iuran diakoni sosial huria. Torop na pasahaton pilihan iuran diakoni sosial huria di bagasan mingguon. Walu kakak godangna 2 juta rupiah. Pasa pulonopon pilihan bulanan manang tahunan. Torop na pasahaton pilihan bulanan manang tahunan di mingguon. 10 sada kakak godangna 2.140.000 rupiah. Pasapulu pituhon tok ripe tu pembangunan. Ruas napasahaton tok ripe tu pembangunan mingguon kudangna sakaka 150.000 rupiah. 10 alu keuangan huria. Tu huria godangna 10.116.125 rupiah. Pembangunan 3.870.850 rupiah. Sentralisasi Manang Pusat 6.201.525 rupiah. Punguma Sude 20.120.500 rupiah. Molo tungadong pilihan naso tercatat manang salah redaksi akka piliani asa dihubungi matu parhalado radedo hami padenggaton. Songoni matikting na masa dohot si pamasaon di tonga-tonga ni huriata. Sai di pasu-pasu tuhat tama piliani bahen sangap di guarna. Mauliate madita salurna. Sabege ma ende pujian sian ama Jericho laus diuduti ma dohot en HKBP.
Marede mahita hudma tapapungu peleata. Oh
Dami ni de batang na sumurung sian saluhut na roha ima na mangaramoti ate-ate do pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas ma dihita saluhut na amanami do inanami na hinaholongan di bagasan Tuhatai Yesus Kristus lumubi hita masuk mahita di minggu sedarion di mana margoar minggu afen na patuluhon jala di soma takas idauta songo diama lasni rohata ima dina naing Roma ima di tuhatta narotu portibion israni sada peristiwa na masa di 2000 tahun na salpu. Rasido barita nauli nagabe ujahan di bagasan jamita si pausor sorota imasian epang munisi Lukas bidusada ujah masian ayat 46b sahat tu ayat 55 songonom madu di sini. Dipatibul rohakku do Tuhani Maria iya do todikku mida debata si paluahu ai ditatap do hai tehon ni naposonaon perhatuaon maahu ola nyon mar sudut-sudut ai habal gau do dibain pergugui tuahu nabadia do guarnai ai mar sudut-sudut do asini rohana mida akan nama kebiari ibana hagu godo diula tangan nai di paserak kodo akan nagijang marroha akan nagugui di paijur do sian habang sana sida di pabakit do akan namet met nadenggan di pasuksuk ibanat wakan namale jala akan nalubian hian rumar do di palahu di painuiru do Israel naposonai marningot asini rohanai mangihutton baga-bagana natwaka oputta tu si Abraham doho tu poparan na sa leleng na lima saat na dihita salut nah hinaholongan ra nungalam takas tahilala te ima taringot tu songo dia do di penyambutan manang panumunumota di na marningot kita di hatutubuni Kristus tu tonga-tongani portibion jalaranu ngabe nang di tonga-tongani akaragam pesta Natal na tapatupate mungkin di tonga-tongani huta do akamarga do nang dia kapunguan-punguan termasuk di tonga-tongani huriata na sasitongna ima dinalopatuduhon lasni rohatta dui babua saud do nabi naga bagahoni debata ima dinaro si palua di portibion laho mangalehon ima haluaon odo ipola na margade anggo taringot tu akalas ni roha aka odeng akalas ni roha na taida di tonga-tonga ni aka penyambutat ta mungkira ngasomal tabereng akan naulia te isaranana dia aka dijabut tapi nak nauli di patupa do akan baru di tonga-tonga si pakeota di tonga-tonga ni aka perayani alai ihutusido sasitongna naing takas manian di bagasan ngoluta ahado nanaing si halasonota lumubi hita na mengadupi perdalanan ni ngoluta satu partikian onate mulutaida do di bagasan trupuk nakiningan sasitongna lasni rohani si Maria do memuji-muji debata atik pe sebetulna adong do situasi kondisi na dia dupi ibana nama seborat bergumul do ibana te songon sada namar baju ibana ay rodo aka suru-suruan itu ibana Maria gabi-gabi maho tubuh masiako ima si palua ima guarmu ma Yesus si palua ma ibana di portibion tarsonggo do imana watahe taringotuson dak sia ila honot todui sadana marbaju lapatanna na iko gabi-gabian so ditadai bana do akabawa te
ala di ida ibana do memang nama dapoton di mana ima suruh-suruan nasihat di bata. Ido ubani magoma biar dok gangguni rohana mengadupi akan aneng sidalat tononna di nguluna iya de. Odo na paling maserikot taida di parohaun ima si Maria ubay na mamuji de bata di tonga-tonga ni ima nabui mengganggu di tonga-tonga ni ima roha nang ngulunainya teh. Dalam memang dak kepalsuan nate. Nah di bain si Maria marulupulu. Alana ditiki bana pajupang dok si Elizabeth. Ima naung tongdo di pajupakon di pajupang ibana do suruh-suruan ima si Gabrieli. Pabua ikon tubuh masih di mana sada anak na margoar Johannes Padidi. Alayahan na istimewa ni si iman masih Elisabeton. Atik pe imana nunga hol ala ngamatua ibana. Alay disodok keajaiban na di ida ibana na ikon gabe sian ibana ma tubuh ma na gabe patujolo pabuahon imasi palua naro tu portibion. Jala idola seni rohani si Elizabeth. Alana memang dangadong nasotar patu-patuhani di bagasan dirina. Dinamasi oleh ibana ima di anak. Nah dia mau menami di nami di lasni rohani si Maria nak kiningan ima di dok di bagasan hatanai di patibul rohaku do Tuhani. Artinya dia mau menami di nanami di tonga-tonga di ngulut tawong molo takas do panadaota di debata atik pesuhar sipata na jupang di bagasan ngoluon iko bui do kita mampu madok di patibul Tuhani doa. Kan jarang lo songoni di ngulut tahun ngamaru kiliba iko mengadopi ima aka ragam hata-hata nasian aka jolma di hati-hai. Kau nadupan di mana duit? Alai di sima ibana toktom do di patibul ibana do Tuhani di bagasan nguluna alamiah. Ala atik pesuhar di bagasan rohani si Maria. Ale porsea do ibana. Atik pesongoni di pasat de bata tu bagasan dirina. Ale Tuhani dang olu ibana tinalomana dikon ibana gabe soadong imana guarna sitiopan di tonga-tonga ni pakiri moni ngoluta. Odona didok haporsea nama mulin di tonga-tonga ni ngulu ni halak haporsea. Asura contohna kita mengadupi akalas ni roha isarana manang ahabe di ngoluta. Jala memang dangadong apalah si pikiran di bagasani angguin nasomal lihat teh. Ale buadu molo dia di parado pun di ngoluta. Ikon ado pata do parukilon, ikon ado pata do risiko hata ni aka di hati hei manang di ngolut tahun. Alai ikon tapuji debata di ngoluta. Ta pertahaton haprosiata do pakiri motai lumubi holong tu debata. Batun tu on sesuatu na didok na istimewa namanya teh. Haprosion na tutu dui. Tak pula do kita sepata harus sikop lo di ngulut tahun kadang-kadang kan. Tong do kadang-kadang marungut-ungut. Berkemai. Tak ada pola resiko di ngulut tahun sipata di ngulut tahun. Ali tok tong do. Ay buat he saya kurang gudang do na dapat di iba. Manang contohna di ngulut tahun di nalom dapaton di sada ulaun. Say adung bagas rohata orang dingkat do na hulau non HP sebutuan di dok rohani halak dingkat dunian ngacocok maniam bari jujur do kita contohna apalagi di kita merayakan hari Natal contohna saya taduk do ngabagat nyam di dok umpamana aka baju tei dok penampilan tei ala di bering dua kadongan ubagat sondiba tari dok nah urang dua pediba ubagat dua pedonganan. Aido susana dia mu aman ambil nami anggo hola nama mereng tu halak kita gabe tabadik ko tu hita dan nameduk do subui gabe buah gabe sai makurangi bagasa roh hati
buasa songoni taheyau ini alakan aman-aman dong nguluna tertampil-tampil lo apa iba songoni ba ngading gandunian ale ikon adong ma uti bosian iba jadi dak pola sikiro hatta te di nguluon nakpe ma di nalo mangulon manang AHP manang mamerek tu kesuksesan ni halak pe kita mari kita jangan mengatakan seolah-olah kita adalah jauh level kita dari orang lain atau saya tadok saya hurang do lasni roh di hita saya bermaju teh ngolo iduna na boy tampil di hita jalan na boy tak dapat di ngulut tahun alaniaha adong do tikina muse gabe dapotan na dingga di ngulut tahun nate nah undo si Maria nak kiningan banyak kok kita maju imana teh sadana berbaju iko gabe-gabian supaya banyak ke baju dia semua kainang adong buru muna songoni kan topu ma Roma tuamu mak aku udah ada ngading ke pematak kunet to kan tordido mana bahasa aduh songoni ai to di porbadia mabay ni ai tung suadong na prosea yakki kamu prosea do hamu tae bai ma wala si Maria do na songoni ate iya marnibi tordio buson gobung umpamana bangeri do ya te kan alo tohu ya te kan agar ada bersik mau kan sana mana pasti pitor marpikir naroahi tadi songoni masih Maria nak kiningan idum bani molo di bagasa sejarah ini ujaha idum bani lau imana sian huta imana lau mendapoton ima tu si Elizabeth alana hira buruni omak na marparibad doi omak di si Maria marparibad malot omak ni si Elizabeth ala di babuat lau mai mana si ala ketepatan buasa lau tu si asaruba do di patari daun debata marite suruh-suruan ikut tubuh ma sian halakinda dua saya ada ma patujolu si palua pabuahon saya ada ma nagabi si palua ima si Maria anak ima manubon Yesus nah dong lu dibereng mana wah anon molo sanga dibereng aka masyarakat ulu do gabi bado lau mai mana gabi 3 bulan tinggal mai bana sahat tu nasorang si Johannes Padidi ima dijabun si Elizabeth ono bulan do jarak ni partikian tubuh Yesus dohot ima si Johannes Padidi ale dung songoni tu dia masih Maria muse kan ngamar pikir ibadah Roma muse si Joseph di patari si suruh-suruhan ini mak di babu mak Joseph unak alang roham di nalom majalo si Maria nasihat tu di porbadia do imana tu sian ibana sangat di mana dia mungkin yang mungkin borak mayate saruba do mula dong dijupangin na songoni toradong do naik gabi-gabian na dingkat pamatang na kan borak do manjalo iya teh kan baujungna Roma pos maram nang babiar Joseph dang na hudongah ni peho ala ni burjuni si Joseph gabe diului mai ala itu dia si Joseph do si Maria muse balau do ibana teh dung dingkat pamatang nai lau mai bana tu huta Bethlehem memang kalau tak pikir-pikir ya teh perdalan si Maria do si Joseph pun memang yauma par kilo na belga teh maila mulak tu huta buah hatani dongan otani jolma lau mai mana tu Bethlehem mardalam mai mana marhuda haludi do si Joseph saya dia gejang ima 144 kilometer banyak kok kamu 144 kilometer ma bulan sia bulan nate ngayamu tahinang tiki dengka pamatang usia bulan mardalan 144 kilometer badanganong ya deh alay anggo amaman kalau angga mata dang di lalay mana di unak pula 144 kilometer ate 1 kilometer pe nga
mamaramangu ya teh. Ale om magugun itu di Purbadia ya teh. Odol na di halason si Maria ya teh. Saat matu si Bethlehem bualo muse dengan nama jalo. Di dia mana di Jakon di barani pindahan. Kayak kok kamu di barani pindahan ate. Aduh, coba dipraktek kok kamu jauh mudu kamu di hadang niaha. Hanang di horbo umpamana tuh ngate. Tuk saya sia sini hadang di horbo di podo mantong lo. Dak saruba do podo man di jabuni baikat. Alaima. Sehat lui ada sudi. Jadi gudang lu mau tak cari tahu mau tapi itu berita nih tadi yang itu Natalon alama pardo buah kita di nalo menyambut ima di pesta puncak Natalon alai ima. Gudang lainnya teh. Badung nang seorang ditahi Raja Herodes do di nalaho memunu. Tu dia mah si Joseph do si Maria duk tubuh Yesus. Dibuan Musa itu Mesir, negara Mesir. Bah, luar biasa temar dalam Musa. Asugari songon marohajol mah dang dihapusi do dalani debata jalan dang dijakon ibana do sakap nauli na dengga di bagasan dirina. Mungkin dia frustasi ngabe mau kira ditinggal do Yesus manang di dia teh mah mulak mah hita lo masuk ni manangis sependa babua di ale om burjudo teh laut tu Mesir dung itu dia Musa dung selesai nama sai mulak mai mana tu huta Nasaret sian Nasaret mah Musa mana magodang matuan Yesus sahat ma ibana mangulau-ulau idum baini molotaida do siang panatapan si Maria om panatapan si Maria pisi ke depan sebelum dia melewati begitu banyak tantangan dalam hidupnya tetapi dia percaya bahwasan Allah akan menyertai hidupnya. Jadi memang sifatnya di ngoluha Kristeno taiko songoni doa teh ikon adong haporsiot teh unak pitot tabayak ko majo sada na maul na borat molo paguda-kudo tapi kiri na borat ado na masa ulo do gali borat na itahe madalani ka nama rumah tanggawon borat na iya petahe na di namar gelengong borat na iya petahe di na mangadugi akadonganon nate kan mana masa asugari sada contoh maju borat tidak mengadupi dongan niba ape so binoto dope songo dia pangalahona ado na terjadi Petor tapaholang dirita nangulu bah rap tu si hola mamerek bohine ipe terus songon na buat teh tong songon na galiba di berek kamu hola mamerek bohine tor gali hamu ape belum tentu ate tung nasongon na marsui-sui pe bohinei belum tentu si pata bohi atau rupai dan gabi menentuhon oleh si pata na jongir soko kamu mah godang do si pata bereng jongir bohi muna ale nalaboka kamu si pata mengalusiau ido apalagi ya ka amas Jericho boleh oleh si pata songon di berek songon ni bayi tahe ulu di sipata gabe songona dia ale widok audang mamereng sian pamerengan ate mari kita melihat dari hati itu ate jadi nak pedihita pena berkeluarga mari kita jangan melihat dari hanya dengan mata tapi mari kita melihat dari hati si Joseph pemamereng sian segi hati yang hidup di dalam iman maka dia menerima Maria juga mencintai Joseph karena apa dia melihat dari hati yang penuh dengan iman. Jadi kalau kita memereng dari hati yang iman pasti setia kita tu amat tani bade setia tu inatamina amin baik dui ale molo holan memereng mato si birong karoton umpamana tersiut etong ngakariti ngon nungi pedek birong gogo musai mangan mudum marukor bah ngangalong bayi teh ai di nak songoni teh
Jadi mau saya pikiri do aka haruaun, kita pasti berat menghadapi hidup ini, yakin. Ale molo tabering do sian sudut iman di dok ni panindangion si Maria nakiningan dipatimbul rohaku do Tuhani Maria iya do todiku mida debata si paluahu. Pertama adalah dia melihat dari sisi Allah, bukan dari sisi manusia. Ayah petong di ngolut tahun malu ngata bereng do hapos tu Tuhani ay mubedu sudah jolmau ay nasi patang ngolut tahun dak tabereng sian sudut debata ale saya tabereng sian sudut pikiran ngolut tahun amang borat nai patah he songono mapangalahu ngelu jauh di jebu dinyalahu mangulau-ulauon ape songoni man non amat tatu terdibayak kodo lu janai nama nguluon nate hidup beni si patah madele jolma ale molo diduk do di bagas ratu porsiau batibul debata ikom tiopoku debata salil ngomong nak peau maruki sonari mengadupi menang ahau pen. Yakin Roh Kudus akan membantu hidup kita untuk dapat melewati semua perkara dalam hidup kita. Amin. Hidup ede semua perkara dapat kutanggung. Asal banyak perkara yang banyak yang tidak mengerti. Ada yang di tengah-tengah ini banyak perkara yang tidak mengerti, memang betul. Tetapi ketika kita membawakan kepada Tuhan, kita semakin mengerti maksud Tuhan dalam hidup kita. Ada maksud ini Tuhan tu si Maria siak koma dipakai Tuhani lahopati bulhon patuduhon hamuliau di debata. Jadi ikom marsita-sita do sudah hita marhite diri niba nak pemarukilita kita mampu menunjukkan yaitu kebesaran Tuhan di tengah-tengah kehidupan orang banyak dan di hadapan diri kita pribadi lepas pribadi. Odi perlu. Jadi dengan na apatis na manguluon nate. Anggo si Maria idom beni mared de ibana ima di edde pujiban si Maria. Dia tidak apatis. Optimis sebelum dia menghadapi itu dia sudah optimis. Karena apa? Karena Tuhan bersama dengan hidup Maria. Apalagi mulai di hata Maria ya teh. Odoi gowarni nama Seulia teh. Adok teh gowarni hamu teh si Maria teh. Olale nautikan ala kita gowarni si Maria teh. Takut kenapa duduk kudo di rohamu nakainai gowarni Maria. Anu songoni apa borat tua mang Maria ibu ni Tuhan Yesus ni nak apa saya tahu do di dia do opung si Maria wah tertabu do hari kan jadi mau ladong do pangguaran baik kamu opung si Maria do tong opung ni si Joseph do kan anu teh opung ni si Joseph di son korna martudu jo opung ni si Maria ada anu mulu aduk songoni baik kamu mate amin. Idui asa dengkat du ya teh ima patuduhon satu profil ia tidak apatis, dia tidak lemah sekalipun dia akan menghadapi banyak tantangan dalam hidup. Hupatibul do ima nak dengan patibulok kuma rohaku do Tuhani Maria iya do todik kumida debata aidi tatap do hai tehoni naposona on parhatu waun ma'au olat nyon mar sudut-sudut paya koma optimis ibana saya pasti menerima banyak berkat dan ternyata dia Muhammad Nami dan Nami setelah lahir Yesus maka Maria dikenal dalam sejarah orang-orang percaya sampai hari ini karena Allah selalu memakai sesuatu yang kepada rencananya bagi setiap orang. Nah perpudi molotaida do hadiran si Maria urasa usangap do pehita teh usangap besi status sosial ngita alanya orang biasa do si Maria teh alesa ada suku-sukun ai bahasa dipakai Tuhani halak nasongoni halak namet teh ide dok Tuhan Yesus saya unang paliasuhamu mamereng halak namet media teh. Ai sipata kadang-kadang namet meton
odo dipakai debata pati bulhon na belga di tonga-tonga ni Portibion. Epiga hali do Yesus mengkritik tua kahalak na malo na mangason pikiran na, tua kahalak say mangasaon aka sinadongan na. Eho marjea mahonin na say mangasahon pikiran mangasaon sinadongam. Tetapi Allah memakai orang-orang yang sederhana. Ada soal ukuran ekonomi nate sosial na. Ada dido halana met jala na toktong mangulu di bagasa Tuhani. Memang adong do halana met aledang mangulu di bagasa Tuhani ate. Dang namadok halak na mora, halak na sangap, dang adong na mangulu di Tuhani adong du yate. Alay molo dido di bonai Tuhani halana met namar lapatan so tunggabe mahuro hatta molo hita dau tumoru sia nakadongani ate sia sudita. Alay molo nunga benget hita mangulu kita di bagasa Tuhani ubal gado di bait Tuhani ngulu ni halak na mian di bagasan ibana atik pe dang apala taretong ibana di tonga-tonga ni akang uluna donganana asingan Tuhan. Alana di boto Tuhan nido di naloma bain nadinggan nasangap di tongga-tongga gitu. Alani di jodoh di bagasan puji-pujian si Mariai lasmarohata ala adong naga bisi haposat tadi nguluta imat Tuhan Tuhatta Yesus Kristus ibanama napatibul ngulutta asa gabadinggan jalan yang radehita pakeo ni debata lau patibul hon gowarna jala di sido hasangapon di tonga-tonga ni debata jalalas ni roha di hita halak na porsiai. Amin martang yang mahita. Ali Tuhan debata mau lihat di gudang di sombar wahanami Tuhan hu puji hu pasangap ho amang ala hodo na patut si pujion jala patibulon nami ay hodo debata na soheama na dikon ngulu ni halak na porsea jala na marsakap na dinggan di ganuk halak na saimian di bagasako son si Maria li Tuhan natakas di nalam marhaposan di mana tuho li Tuhan atik pe ikon adupan di mana ma parukilon natakas ngolo dengan nami hoa li Tuhan di ngulu nami dak tagamon tarurak kami dak tagamon hami mago dak tagamon hami ali Tuhan dau jaladang jupang akalas ni roha alani saya homa pahoton roha to dinami tuho dihamulat roha nami Tuhan di bagasan tikion ima dia kaparsaoran nami di minggu apena patuluhonon jalanunga li Tuhan mardalang aka lasni roha di perayaan Natal li Tuhan di marningot di hatutu bumi nang di tonga-tonga ni huriama li Tuhan di nalaho nang di bagasan partikin naro on musea li Tuhan di nalaho patupaon aka lasni roha aka perayaan Natal Tuhan sahat tu ujung tahun masuk tutup baru o matok tonga li Tuhan na mangalian hademahon lasni roha badau akasyam parmarahan lasongoni ali Tuhan buano nami di bagasan tikiom di sude ali Tuhan akarwas ni uram na marulang tahun di kelahiran dok pernikahan say mamasu-masu matok tong ho ali Tuhan asalam tarida ma pasu-pasu mi ali Tuhan tu ganum ruas ni huriami asalam barbinotu ali Tuhan dina lahum mamuji pasangapun goarmu na badiai ali Tuhan sudir ruas ni huriam na pasahaton aka pilihan na di ganum aka parsaoran ni halak Kristen mana ni nopat masahaton diakoni sosial nang hamulateon na ali Tuhan do tok to ripe tu hodo pasaton nami Tuhan asa hotok tong na tok mangaleon aka pasu-pasu godang marhite aka sidabu-dabuan di nguluna sida siganung pari lam petabai ma akalas ni roha pasu-pasu hahi pason dohot nang aka si halasonoton di tonga-tonga ni aka parnguluan nasida ali Tuhan debata asi maroham wingotami ali Tuhan di aka dongan nami
na maruki lali Tuhan alani aka bencana alam isarana di huta si mangulappe di bakara li Tuhan na subuh li Tuhan songon sonang ni hamil li Tuhan malpersaoran di bagasan aka marayaon akan Natal doho di nalau malpasaon di bagasan parmingguan asima roham ali Tuhan ukap pema di bagasan rohanami di nalau mangurupi ali Tuhan tadani narap sitao marsitaon kami do nasida ali Tuhan muliate mali Tuhan nang di bagasan tikion di sudir was di huria mali Tuhan di nalaho mangula kaulon na marsud ali Tuhan di akaragam ulon nai horasi dongani ukap masih dia padiluan langit ni aka pasu-pasu godang masa boy lam martabat tabba sudah hamil Tuhan di nalaho mamuji pat kampung guar munabadiai jalaho matok-tong ali Tuhan di nalaho mamasu-masu do manguluhon disakap ganup hamil Tuhan di nalau madapoton aka bona pasogid manang madapoton ulang las niroha marhuta seda saya horasi pada usia naka parmaran baju pang doa ke keluarga jangan dipasik kopo dari Tuhan akan aporu di bagasani asa marulup dari untuk dinami laho makalason di parningotan Natal dohot na paujukon tahun 2020 atong satu tangan mali Tuhan saluhun ngolu nami ali Tuhan do sakap nami nang ulan nami asa khobartul moni roham jala di dongani holo hami di bagasan Kristus Yesus martangiang hami tuho amin. Marin di mahita laos di soma tapasa piliata na paduahon huhut kita di napasaton ima amplop ima songon dalam manupahi di aka pesta Natal bersama hita ima naneng si pesta honota di tengah-tengah huriata di tanggal 26 dok lanang asik. Amin.
Maju ling, maju. Ya. Oke, ya. Di hita salut nah amanami do inanami hobar tu bobuat titing nakiningan pasatot ni huria ma tu pitu halak poso-poso padidiun dabadia do sahalak na sekaligus maka tidak kon haporsion nah manang maka tidak kon haporsion magudang ate. Alanita para dema endeta sia nomor 146 ayat sada laos mangaradima akan atoras ade. Jongjong mahamu na toras na mambuan na kumuna asa tardidi dohot na naing padidion na bagudang jongjong madingan muna martangyang mahita ali manami na dibunagijang narodo hami tujulum mambuan akadat danakon saya si maroham jalo manasida gabi anakomu pasu-pasu jala pargugui manasida mangyay hangulua sugut marhiti-hiti Tuhan Yesus Kristus. Amin. Hamu akadongan na mambuan dak dana sididionon tangyo kamu mahatani Tuhan Yesus lau mahamu tuliat portibion ni namadok akasisianna pudai hamu masalut bangso didi hamu mana sida tu bagasan guarni debata ama don anak do todi porbadia ajari hamu mana sida mangaradoti saluhut nahuto nahoni tu hamu jala ingop masai donganok kudo hamu ganup ari rasi rasa ro ajal di hasianganon manang ise na porsia na dididi dapotan hanguluan ale na so porsia hona uhum sugut tangi ho kamu madon hata ni debatan na tersurat di Evangelium ni si Markus adong ma akan mambuan dak danak tu Tuhan Yesus asa di jama ale dipicang akasisian neima na mambuani jadi dundi da Tuhan Yesus si sogo marohana di dogma loas hamu ma kadak danaki rotuahu unang orai hamu nasida ai dia kasih songonido harajau ni debata na tuduro na hudok kotuhamu manang isepe anggo sosongon dak danang ibana majalo harajau ni debata dang bongot ibana tusi dungi dia haul ma akadat danagi dia peho matangan natu nasida ma masu nasida atong hati dako kamu majolo hapor seautai au porsea au porsea namanai tu surgo amanai pargugunaso hatu disani manghumi hala au porsea atong alusi hamu ma hata na husukunon parjul di pangido hamu nuaing di dion akadat dana kontu bagasan nahina porsio muna alusna di pangido rohanami na peduahon beha na ulu do hamu mamudai anak komunaon asa di boto jala di huton na sida hata ni debata alusna na ulu do hami na patuluhon na ulu do hamu marsuru na sida tu gereja do tu perguruan ni huria protestan asa gabe ruas na mangulu na sida di Tuhan Yesus Kristus alusna na ulu do hami atong tapasahat ma na sida tu debata marhite-hite padidion na badiai hudul mahamu romahamu sada-sada
Ale Belvania Aloisa Tarihoran. Udi di mau tu bagasan luar ni bata ama. Do tu bagasan luar ni anak Tuhan Yesus Kristus. Do tu bagasan luar itu. Saya diramoti Tuhan di bata maho dia mau tu bagasan hara Tuhan di bata. Agak ke atas lagi ya. Ke atas lagi ya, terus naik ke atas. Ya. Pegang. Ale Moyafa Giu Palito Sitorus. Udi di maho tu bagasan guarni di Batama. Do tu bagasan guarni anak Tuhan Yesus Kristus. Do tu bagasan guarni itu di Purbadia. Amin. Pandua. Saya diramoti Tuhan di Batama ho dia mau tu bagasan hara jauh ni di Bata ro di saliling ni leleng na. Amin. Ya terus ya tidak ya udah oke dipegang kepala iya oke. Ale Gloria Abigail Manalu. Budi di mau tu bagasan guar ni di Bata Ama. Do tu bagasan guar ni anak Tuhan Yesus Kristus. Do tu bagasan guar itu di Purbadia. Amin. Saya diramoti Tuhan di Bata maho di habuk mo tu bagasan harajau ni di Bata ro di saling liling na. Amin. Oh, dua deh. Iya. Naik ke atas, pergi jang. Ayo, pergi jang. Pegang, tiup. Kapan? Mana? Ya, ayo. Pegang kepala. Ya, oke. Ya, sebentar ya. Ali Yosef Edward Marsileno Manelu. Udi di mau tu bagasan guar ni di Bata Ama. Do tu bagasan guar ni anak Tuhan Yesus Kristus. Do tu bagasan guar itu di Purbadia. Amin. Saya diramoti Tuhan di Bata maho di mau tu bagasan hara jauh ni di Bata ro di saling liling na. Amin. Hati-hati. Pelan-pelan terus ke atas ya. Oke. Tiup nyaman. Oke. Ale Gildean Gavi Pasaribu. Budi di maho tu bagasan guar di Bata. Do tu bagasan guar anak Yesus Kristus. Do tu bagasan guar itu di Purbadia. Amin. Saya diramoti Tuhan di Bata maho dia mau tu bagasan hari jauh di Bata ro di sambiling na. Amin. Di bawah. Iya. Ali Neo Alogo Nababan. Budi di mau tu bagasan guar di Bata Ama. Do tu bagasan guar ni nama Tuhan Yesus Kristus. Do tu bagasan guar itu di Purbadia. Amin. Saya diramoti Tuhan di Bata maho dia mau tu bagasan di Bata ro di saing liling na. Amin. Tiup, ya pelan ya, oke. Ale Timothy Juro Immanuel Siagian. Di maho tu bagasan guar ni di Bata Ama. Do tu bagasan guar ni anak Tuhan Yesus Kristus. Do tu bagasan guar ni to di Purbadia. Amin. Saya diramoti Tuhan di Bata maho dia mau tu bagasan harajon di Bata ro sang liling. Amin. Iya, oke. Oh ya, oke dah. Sekian lagi.
Alasada along lo di aka yanak koni huriata ima di nalo padidion dohot las malua manasida ima di padidion magudang. Asal atong ro manasida tujulu. Datanglah ke depan. Si paingot tu aka pargurui hamu alia kadongan di pangido hamu naing masuk turia Tuhan Yesus Kristus gabe halak Kristen. Las dorohanami majalo hamu pangidoan na dinggando pangido muna asa saur hamu tuhuria halak Kristen nabadia. Ia nasina kapamuna neng tado muna debata nasitongi jalan neng masuk kamu Tuhan luat sugut. Alani ingot hamu mau na parjulu margoar parguru dope hamu laeng dungi salpu manang sadia leleng tardidi mahamu asa tergoar Kristen jala saur dohot hami guru ho kamu mapatik dot hatani debata asa di boto hamu manang dia jadi dohot naso jadi ulah honomu patu duhonon nami matu hamu dalam tu hanguluani puka hamu manuaing mangorom subang dok pasidikon naso jadi ulah honoton unang be mamili dia kabegu unang mama murai unang be manakko unang be mamunu unang margabus unang marjuji unang korupsi unang marsaddu narkoba unang mangalaku do lan aka ulan halomuan maralo tu hatani debata molo olo hamu pasidikoni guaroma hamu pargulu atong molo naung bulus rohamuna jakonomma jala pasahatun matu hamu dok kamu ma alusna naulu dohau atong martang yang mahita ali Tuhan dibata jala amanami narodo dison dengan namion ruas naneng terdidi asa masuk tuhuriam moliate marohanami tuho ala diukap ho pitu hamasuhan di bana saya si maroham ramuti jala pasu-pasu maibana asa sanga ibana nasida bongot tuhuriam nabadiai say ajari jala tugu-tugu maibana mangihuton Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami marhiti-hiti parguruan asa talup nasida gabe halak Kristen si huton Tuhan Yesus si paluai amin. Ale cinta kasih Maranatha buru manurung. Udi di maho tu bagasan goar ni debata ama. Do tu bagasan goar ni anak Tuhan Yesus Kristus. Do tu bagasan goar ni to di porbadia. Amin. Saya di ramoti Tuhan debata maho di hakumon tu bagasan harajau ni debata ro di saliling ni leleng na. Amin. Pasaton matu hamu songon hata ni debata nagabi hata si paingot. Salam. Hata si paingot tu si cinta kasih Maranatha boru manurung. Sian Markus 12 ayat 30. Jalaha holongamu do Tuhan debatam sian nasa ate-atem sian nasa hosam sian nasa roham do sian nasa gogom. Amin. Atong hati dako kamu majo hata ha porsiau ni anak ni debata disimai banam manguhumi halak amangulu don amati au persia
akhlak Kristen akan abadia. Dah nang mati. Do di hanguluan. Jalo hamuma pasu-pasu sian di bata ama anak Tuhan Yesus Kristus do di purbadia. Sai di dongani Tuhan di bata maho di nalo mara alohon nasa najat jala di dongani Tuhan di bata maho patu pahon na dinggan di ibana. Amin. Ano kesadaran na ito? Iya, ada. Oh. Taparade edeta nomor 140 sia ayat sada. Hiti guarni di bata ama anak doto di porbadia martang yang mahita alia manami ama ni nasa targoar ama di bano gijang do di tanoon say tangyong matang yang namion jakom ma dak danakon gabi anakomu asima roham leo mato di porbadia turohan nasida asa gabi sisyamu nasida rodi saling liling na. Amin. Hamu akadongan na hinaholongan ni debata na jongjong hamu noaing di jolo ni debata na mamering turus tu bagasan rohamu na doho di jolo ni huriaun nunga di boto hamu lomo dok sugo ni rohani debata dang terbaik kamu be marsi daliat sugo diari paruhumani molo ingot rohamu na dia ka ari ni ngolumuna naung salpui tamaman dok moliate hamu tu debata ala ni sude asini rohana jala molo di ingot tamu aka pambeda muna na soture iman yang dok langgus ni rohamuna di natoras muna rodi salut dosa muna tama marsak be hamu sadari maringoti buat kamu maluhot na itu Tuhan Yesus asa disesai ala ni mudarna na usai umopok pardosa asa hugut puka hamuma parangenai baru olak ni sadarion asa dalal muna dalam naguguti na berhapatean Tuhan nguluan saliling-liling na atau ngalusi hamuma suku-suku non tu hamu na parjolu di parhatu tu roham do hatani debata na gini roham muna selaun holani do dalan tu hangluani alusna di parhatu tu rohak do na padua hon na olo do sian nasa roham tu mundal hon salut dosa jala olo do tujulu anu mangyuton hatani debata rodi sudah di bohalmu alusna na olo do ahu na patuluhon na olo do makangulon haporsian nasitongi nahi na tindak koni huria Kristen Protestan songo na tarsuda di pada narubi do di pada ne baru alus na ulu doa atong marpadan do hamu noaing do debata na badiai di jolo ni huriaon tung unang ose hamu say burjuma hamu marningot saluhut nai asalam hot hapor seom muna martangiang mahita alia manami jala debata nami suruh mato di porbadia tu rohanami be marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Huliau kami marohanami ban inganamu orak nion rosal ngilenga surat ton jala sahapi matusi sude
nang woloi hami sai paujung ma ulau na pinu kami di bagasa rohanami ramoti mahami sasudena unang tu hamagwa sugup manang ise siak kamion togu jala iring-iring mahami ganup ari asa saat hami Tuhan uluan nasora sudah mari hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amin. Atong hati dako kamuma haporsiomuna. Au porsia di Yesus Kristus. Imana tubuhan si Mari. Adorang soha bubuan. Hidup Tuhan. Dung ditanam namulak ya ari patuluhon namanai amanai pargo naso hatu desani sugut tu tanoon manguhumi halak na mangu au porsia asala adong Huria dabadia Huria halak Kristen aka dosa do dihatai dia mulak mangu sugut daging nong do dihanguluan amin ya melakima atong jalo hamu mah hata si paingot tu hamu hata si paingot tu si sihar ari panaili sormin sian kalau setulu ayat 10 itu jala nasa siulaun manang di hata manang di pambahinan saluhut naima marhiti-hiti gorni Tuhan Yesus huhup mandok moliate tu debata ama marhiti-hiti ibana say burjuma ho rasa mate dungi leonok kumatu ho tupal hanguluani parangehum mahatani debata nagirumi ay ido hanguluanmu amin. Jalo hamu pasu-pasu se debata ama anak doto di porbaja. Sai didongani Tuhan debata mahamu maralo nasa najat jala dipargugi Tuhan debata mahamu patu pau nadingkan di bana. Amin. Martang yang mahita. Ali yang manami jala debata nami suruh mato di porbadia tu rohanami be marhiti-hiti Tuhan Yesus Kristus. Leo kami marohanami bain inganamu olat ni rolisan ngilinga. Suraton jala sahapi matusi sude nang huloi hami sai paujung ma ulau na pinu kami di bagasa rohanami ramoti mahami sasudena unang tu hamagwa sugum manang ise siap kamion. Togu jala iring-iring mahami kanupari asa sahat hami tu hanguluan na sora sudah marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus. Amin. Mulak mahmu. Marede mahita laos jongjong mahita saluhutna taparade edeta nomor 150 ayat sada.
mapilian na tapasahat di bagasan tikion martang yang mahita. Ali di batama namin dan di bonogijang hodo haroroan ni saluhud sila ni wana dinggan dot nasa ulibasa na maliutus. Pasat kami masih ada lohon mitu kami pilihan nami tu ho saya jalo may gabi uap na khusus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti. Asa uparahasya kami pilihan nun pati bulan harajaunmu di tonga-tonga ni huriam do di portibion. Buhay merokan kami marhiti tito dim asal betadah kami kudang silon kon mitu kami asal menggirgiri kami mandok mulyate tuho marhiti hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Namin na di banogidjang say pinarbadi magwarmu say Roma harajaunmu say saud malomani roham di banatungaun songon na di banogidjang leo matu kami sadari on hangu dua siapari say sama dosa nami song panesa nami di dosa ni dongan amar dosa tu kami unak kami tu gentu pangunjunan balua mahami siam pangagong. Mahamu di bagasan dame jalo hamu pasu-pasu nasihat Tuhan di pasu-pasu jala di ramoti Tuhan di batamaho di sodak ko Tuhan di batama wihina tuho jala asima rohana midaho di depak ko Tuhan di batama wihina tuho jala di pasaor honma damena tutodim. Amin. Dia buama nami duit dan nami songo buah di hita anon moloti kita mulak anong disi kotak manang box ni peduli bencana ta isi mayat tunane turu jalan padua hon disomah hita di jolo marsi jalangan sekaligus majalong dia ka keluarga nama buan dan natar didi dot nama lua romahamu tu jolo sianu mahita marsi jalangan parlado dohot akan mabuan aku terdiri asarap tajalang nasida.
Amin.